Izibongo zesilo uZwelithini kaBhekuzulu, indlondle nophaphe ekhanda kaMenzi. Ndaba khawulalele lo muntu omemezayo, engathi uyakhala, engathi uyalila, uthi igula likaJama lichithekile. Lichithwa ingqwele endala yakithi kaMalandela. Ube nesibindi Buthelezi ngokukhuthazelela umntakandaba, yebo bemthuka, yebo bemcokofula bethu uZwelithini kasayi kubusa, yebo bethi akasayi kuba inkosi, baze bamgcoba ngamafutha empepho yakithi kaMalandela. USodidase inkonyane encane kaNdaba ledidimbala umphikeleli wezinsiba, ngoba ephikelela amanye amadoda kaZulu esephelele ngamandla uma phela lo ngayindoda, yebo esenikinikana engabubende bezizwe, yebo nobezingonyama ovuke ngandlelande, yebo ongaluvivi eyakwadade wabunonhlahla oganele eMandebeleni. Nani Mandebele seniyogugandelile enike nabona izinyane lesilo sikaNdaba ohlamba izandla ngamakhanda amadoda. Kuye kwagcwala izifunda zemfula, esinye ngesasemkhuze, esinye ngesasothukela. Nani magundane ahlala ezikhotheni zakwaNongoma, gijimani ngezindlela zonkana niyobikela abangakweza ukuthi lukhulu luyeza luyanyenyela, silufanisa nendlovu emnyama yasondini eyoshisa izikhotha lezakwaNongoma. Bathi Ndaba ngeke ubuse awukaqini uGqasa lukawasa, inkomo esengwayiviyo uze inhlonhlonga, inkomo ethandwa zibawu, suke eduze komuntu wami Ndaba ngiyagulelwa, ufulathela ubombo lwabhidlika, ukhulumisa uluthwethwe lapha lamabhunu, kwekwazonda ubhondi benokhwashakhwasha. Zekukuzikhipha makhalane lezo nkomo kazisaluswe nguwe, ezeluswe indlodlo yakithi kwakhetha umthandayo, uvuthunduluka ovuthwe ngenala, ungwakathayisa dlokombana vuka, uvuka udla amadoda, uvuka ume ngentaba, umlandelo webhodwe eliconsayo. Secijile magwaza loshaya izaqoqo, impe eqhathe ngumathanga etshitshi ezala ngumasabhule lapha kwaMgiliji emahashini, ngobe eqhathe ngusince, ngobe sabungena ethwele idloko lendlunkulu, usihlangu esimagqabha, yebo sinamanxeba. Ndaba ngiyasaba ukubiza ngegama, unguntabankulu ulangakazi. Ibhubesi likaNdaba elibubule phakathi ePhalamende eSouth Carolina kuze kube namuhla, umbhungu walo usazwakala. uNdaba ohlasela ngothando lokwandisa abakwaMthaniya, abanye behlasela ngama-AK-47. Ngikuthanda uhlasela ngothando phesheya komzimvubu. Sibone ngoThabo Mbeki benoJacob Zuma ukuthi bazobhula amazolo omuntu omhle ozayo emva kwabo. Ibhubesi likaNdaba, inyathi kaNdaba.